ge ba fetša ne ba apara maotong ba go tšala maoto a bona ba apareng ge ba fetša ne ba fa ntho nngwe ba re ke turban be ba e apara mo hlogong e ngwadile holy to the Lord ge be ba ka se felele go di apara e ba ikgwa ka bua haleluya be ba bona o ka ba aponoka ba maponapona jwale moporesita wa morena o apereng na ge modimo a re dia jwale wena wa ganetša o hlobotše obedience ge modimo a re kgopela gore o rapele a letareng o dile o ntse o rapela o se ka kgaotša wena o no tšwa o no tsoga wa bona o šetse o swere leswielo wa bona o šetse o bile o hlapiša bana wa bona o šetse o jwale bile o bile o le ka next door sa ka o rapela o ile ka next door o hlobotše ga o ka fitlha kwa kopana le kotsi o ile o reng gape o hlobotše o apara o tsene ka next door se o apara haleluya tša bangwe ba rena diaparo re di šia ka bo makhelwa ke tšea lepanda la thereso ke be ke le apere ka fitlha ka lešilo dieta ka fitlha ka di rola ka di šia ka boela ka gae ke sa rola dieta haleluya ei ba gara masehla ba ntebeletše bana ba lena ba ntebeletše ba ipuša gore na mosadi o bolela dilo mang haleluya glory to the name of the Lord ke nako ya gore re apare ke nako ya gore re dire mmereko wa modimo ke nako ya gore re hlokomele boriši ke nako ya gore re se ke ra ipona re no sepela re sa apara maswanedi gora gore re santse re tsoge re tšee sutu ka moka re e apara a ka re motho a ka no tšea thai a itlemela godimo ga sekipa ke wa swanela ke sutu ga sone a tlema re ke apere lepatšana thai ya no rialo hempe a ewe ga e sa le sutu a tšea makousu apere sutu matšitše ba re ba apara le diteki ano tša teki a apara go ba tša di-slippers tšela tša go tsoga o sa apere sutu ba ka mo dumelela go tsena ka companying ba re tla interview pele go omiša ga bone o se apara go apere di-slippers o sone o se apara o ka se tsene o sa apara mare jalo why re na re sepela re sa apara a re apareng modimo a le šogofatše halleluja molaetša ka o feletše gona mo ke rata go leboga kgoro ye ya go ntlhompha kgoro ye ya go tshepa modimo nka se re ba tshepile nna ba ile ba tshepa modimo nna ba ntsebe ba ile ba tshepa legodimo ba re modimo ga o romela motho a re ke tliša tša ga Jesu modimo re ya go hlompha ke rata go leboga modimo ka lena ke leboga modimo ke re modimo a le šogofatše le ka moswane ge re boa tšatši le modimo a re boelelang le ebule kgoro go bona re ipšhinne gore re rata ka kudu re ipšhinne re leboga modimo ka lena ntate Masehla bontate Masehla re leboga modimo ka lena wa bona ke le ka tseba gore ke kopane jwang le batho ba re kopane ka mokgomong halleluja re kopana ke swere ditšhakasana ke re ke a rekiša ka rotla ka swere diplastiki ka tsena mo phokwane ka rena ke a rekiša mara modimo a nkompanya leboga Masehla ka plastikana tšela tšaka ke beng ke di swere a nkopanya le bona gante modimo ba ne morero
modimo ka re ntse re bolela phone mantse ba re madam re a re sware thapelo and then ge ba kgopela thapelo ebile a se ke ba botsa nna ke nna moruti mara wa ino re rapele ka re nna ke tsore batho ba hano re rapelela wa rapelele papa le ntata rapela ha ba ka no rapela and then ka no fela ba ntse ba ra rapele hallelujah ka ba ka tla no bona je jile mo ke re awa ke nna o ke etla ke gopola madama go tsa ntatera a ke botse le gore ke bua a ke botse a ka mmona nna le lena re tlo mmona na mathomo re mmona ka di phone mara le ba modimo gore kopanya ka lebaka la gore o šomišitše lena gore re kopane le setšhaba se re le ba modimo ka lena nna lengolo la ka ke le swere a se la ba la ntimelela ke tlile ka lona ge ke itla mo ka tla ka diamereko ke a le tšea gape ke gomela le lona Verena halleluja jale ka re ko boletse gore Verena ke kampa ka fetša beke ka fetša kgwedi ka fetša 2 days ka fetša 3 days ke kampeng motho ba le mang wa amogelega ga a fihla jana tšebe re dia mo se ke la re dia gana mo fela ga bore nna ke semelo sa ntshe ba thasitše ba tseba ene ge ba thasolla moruti no ba lebelela ka ese fela ke ba tia ka leihlo fela ba thoma go bona gore ba shona khona halleluja jale go duma gore etela Verena go no bolela mama ba gona ba tla go šupetša and then o amogelegile o tlo no re khwetša re ntse re dira halleluja o tlo no re khwetša re ntse re mo tumiša modimo ke rata gore re emelele re leboge modimo before re rapelela batho a re leboge modimo re re modimo wena o sethaga a bona re tlile ka morero wena o sethaga phagamiša matsogo a gago leboge modimo re a leboga ka lebitso le le maatla la Kriste Jesu re a leboga morena Jesu ka lebaka la gore wena o bile modimo dilong ka moka papa re go bone Lord God Almighty go tloga beke sa thoma re go bone papa jwale ka modimo my God and my Father re a leboga morena Jesu re a leboga hoshi re a leboga re ka bengena ka ntle le bona ba gago